Mes humains et moi, chapitre 11, concurrence déloyale. Hier soir, il s'est passé un drôle de truc. J'étais tranquillement allongée sur la table de la salle à manger. J'aidais maman dans son travail. La pauvre ne sait rien faire sans moi. Alors je me dévoue. Et si je reçois quelques caresses en passant, je ne dis jamais non. Maman travaille sur un joli projet. Avec un morceau de bois au bout poilu, elle met des couleurs sur une grande feuille. Il y a plein de petites boîtes à couleurs. C'est beau comme tout. Je les pousse du bout de la patte et maman me sourit. Quand j'ai envie de partir, je mets mes pattes sur son travail. Et là, « Winnie, non, enlève tes pattes, tu vas mettre de la peinture partout. » Je laisse des petites traces de moi sur la table, sur le sol. C'est amusant. Je suis un incompris. Je veux juste participer un peu. Mettre ma touche personnelle, quoi. Alors que maman efface le fruit de mon passage, je capte un mouvement derrière la fenêtre. Je bondis d'un coup. Un chat est posté là, face à moi, dans une position d'attente. Je fais des mouvements de pattes vers lui et je feule pour lui dire de partir. Oust! Qu'est-ce qu'il veut, celui-là? Mais le bougre ne s'en va pas du tout. M'entendant feuler, maman vient vers moi pour savoir ce qui se passe. Elle va le virer vite fait bien fait, ce mendiant. Zoro, viens, mon tout beau. Viens, Zoro, n'aie pas peur. Non, mais qu'est-ce que c'est que cette histoire? Maman a ouvert la fenêtre. Agenouillée vers l'intrus, elle le regarde avec un sourire à faire fondre la banquise. Attends, Zoro, je vais te donner des croquettes. Je reviens, attends-moi. Dès qu'elle s'éloigne, je bondis vers le chat. Surpris et apeuré, il s'écarte de quelques mètres. Je vais vers lui pour le pousser plus loin encore. Mais voici que maman revient. Et c'est moi qu'elle apostrophe. Winnie, arrête, laisse Zoro manger, sois un gentil cat. Le dit Zoro reprend confiance et s'approche tout tranquillement de la gamelle posée au sol. Dis donc, elles sentent bon ces croquettes. Quoi? Mais je les reconnais. Ce sont mes croquettes au poulet. Alors là, trop c'est trop. Je mets un coup de patte au voleur de dîner et d'affection. Zoro esquive et reprend de plus belle son festin. Maman veille. Je reste dans les parages, je lui tourne autour, je viens le sentir de plus près. Comme maman est attentive, je fais mon gentil, mais je n'en pense pas moins. Qui est ce chat? D'où vient-il? Comment maman le connaît-elle? Va-t-il me rester suffisamment à manger? Et va-t-on le laisser entrer chez nous? Zoro se pourlèche les babines, satisfait. Et paisiblement, il retraverse le jardin et s'en va. Je le suis de loin, puis reviens vers mon logis. Maman me guettait. Elle rouvre la fenêtre et me fait entrer. Bravo, mon Winnie. Je savais que tu avais un gentil cœur. C'est bien d'avoir laissé manger Zoro. C'est un chat sans famille. Les voisins et moi, on le nourrit quand il vient. Tu sais, je l'ai connu tout petit. Un chat sans famille? Comme moi avant. Je ne vais pas tomber dans le sentimentalisme, mais tout de même, ça me fait quelque chose de l'imaginer tout seul dehors. Le lendemain, je suis à l'affût à la fenêtre. Quand Zoro pointe le bout de son museau, je miaule pour avertir maman. La fenêtre est à peine ouverte, j'accueille monsieur bandeau noir sur les yeux. Je le frôle, je le taquine du bout du museau. On se hume à qui mieux. Maman dépose un bol et, gentle cat, je me pousse pour laisser monsieur savourer son dîner. Ce soir, ça sent plutôt les croquettes goût lapin. Quand je rentre à la maison après une promenade nocturne avec Zoro, j'ai droit à une friandise au saumon. Maman me cajole de partout. Elle est si fière de moi. Et vous savez quoi? Moi aussi. Et j'ai un scoop pour vous. J'ai un copain.